Helo, chroeso yn ôl. Felly wythnos yma, mae gynnon ni lyfr newydd ar ôl gorffen ystafell yr ymlusgiaid wythnos diwetha. Mae gynnon ni Caeau Fflandrys gan Michael Morpurgo, a addaswyd i Gymraeg gan Elin Meek. A wythnos yma, mae na ddweud diolch i Dref Wen am y caniatâd i ddarllen y llyfr yma. A i ddechrau o'r bennod gyntaf o Caeau Fflandrys, 10. Maen nhw wedi mynd nawr, a minnau ar fy mhen fy hunan o'r diwedd. Mae'r nos i gyd o'm blaen, a dwi ddim am wastraffu eiliad ohoni. Chysga i ddim, na breuddwydio chwaith. Alla i ddim, achos bydd pob eiliad yn llawer rhy werthfawr. Dwi eisiau cofio popeth yn union fel yr oedd e, yn union fel y digwyddodd. Dwi wedi cael bron i ddeunaw mlynedd o ddiwrnodau, a heno rhaid i mi geisio cofio cymaint ohonyn nhw ag y medrai. Dwi eisiau i heno fod yn hir, cyhyd â fy mywyd, nid yn llawn breuddwydion chwim sy'n fy ngwthio tua'r wawr. Heno, yn fwy nag unrhyw noson arall o'm bywyd, dwi eisiau teimlo yn fyw. Mae Will yn gafael yn fy llaw, yn fy arwain oherwydd ei fod yn gwybod nad ydw i eisiau mynd. Dwi erioed wedi gwisgo coler o'r blaen a dwi'n tagu. Mae fy esgidiau'n ddieithr a thrwm ar fy nhraed. Mae fy nghalon yn drom hefyd, oherwydd dwi'n arswydo rhag y lle dwi'n mynd iddo. Mae Will wedi sôn sawl tro pa mor erchyll yw'r ysgol 'ma. a Mister Morris a'i dymer wyllt, a'r gansen chwipio hir sy'n hongian ar y wal uwchben ei ddesg. Does dim rhaid i Sam Mawr fynd i'r ysgol, a dwi ddim yn meddwl bod hynny'n deg o gwbl. Mae e'n llawer hŷn na mi, mae e hyd yn oed yn hŷn na Wil, a dyw e erioed wedi bod yn yr ysgol. Mae'n aros gartref gyda mam, yn eistedd i fyny fry yn y goeden, yn canu See-Saw Jac-y-Do ac yn chwerthin. Mae Sam Mawr bob amser yn hapus, bob amser yn chwerthin. Trueni na allwn i fod yn hapus fel fe. Trueni na allwn i aros gartref fel fe. Dwi ddim eisiau mynd gyda Wil. Dwi ddim eisiau mynd i'r ysgol. Dwi'n edrych yn ôl dros fy ysgwydd, yn gobeithio am gael dianc, yn gobeithio y bydd mam yn rhedeg ar fy ôl ac yn mynd â mi adref. Ond dyw hi ddim yn dod, a dyw hi ddim yn dod. Ac mae'r ysgol a Mister Morris a'i gansen yn dod yn nes bob cam. Wyt ti eisiau i mi dy gario di ar fy nghefn? medd Wil. Mae e'n gweld fy llygaid yn llawn dagrau, ac mae'n gwybod sut mae hi. Mae Wil wastad yn gwybod sut mae hi. Mae e dair blynedd yn hŷn na mi, felly mae e wedi gwneud popeth ac mae'n gwybod popeth. Mae'n gryf hefyd, ac yn dda iawn am fy nghario ar ei gefn. Felly dyma fi'n rhoi herc ac yn cytio'n dynn, y dagrau'n cronni y tu ôl i'm llygaid sydd ar gau, wrth i mi geisio peidio â chrio'n uchel. Ond alla i ddim atal fy ugian am lawer o amser, oherwydd dwi'n gwybod na dechrau dim byd yw'r bore 'ma. Dyw e ddim yn newydd ac yn gyffrous fel mae mam yn dweud, ond yn hytrach, dyma ddiwedd fy nechrau. Wrth i mi gydio'n dynn yng ngwddf Wil, dwi'n gwybod fy mod i'n byw eiliadau olaf fy nghyfnod heb ofalon, ac nad yr un person fyddai pan ddof i adre'r prynhawn yma. Dwi'n agor fy llygaid ac yn gweld brân farw'n hongian o'r ffens, a'i ffug ar agor. Tybed gafodd hi ei saethu? Ei saethu wrth iddi grawcian, wrth iddi ddechrau canu, a'i thôn swnllyd newydd ddechrau. Mae hi'n siglo, a'i fflyn dal y gwynt er ei bod hi'n farw. Mae ei theulu a'i ffrindiau'n crawcian yn ei galar, a'i dicter o'r coed ffawydd uchel uwch ein pennau. Dwi ddim yn teimlo trueni drosti. Efallai mai hi yrrodd fy robin goch i ffwrdd a chymryd yr wyau o'r nyth. Fy wyau i. Roedd pump ohonyn nhw yno, yn fyw ac yn gynnes o dan fy mysedd. Dwi'n cofio eu tynnu nhw allan fesul un a'u rhoi nhw yng nghledr fy llaw. Roeddwn i eu heisiau nhw ar gyfer y tun, i'w chwythu fel gwnaeth Wil, a'u gosod nhw mewn gwlân cotwm gyda'r wyau aderyn du a'r wyau coralmen oedd gyda fi. Byddwn i wedi mynd â nhw. Ond gwnaeth hi rhywbeth i mi dynnu nôl ac oedi. Roedd y robin goch yn fy ngwylio o lwyn rhosod tata, a'r llygaid du gloyw'n rhythu ac yn ymbil arnaf. Roedd tata yn llygaid yr aderyn yna, o dan y llwyn rhosod yn ddwfn oddi tano, wedi claddu yn y ddaear llaith, a'i mwydod roedd popeth oedd yn werthfawr iddo. Roedd Mam wedi rhoi ei bib yno gyntaf. Yna gosododd Wil ei esgidiau hoelion ochr yn ochr, yn cwtshio'n braf gyda'i gilydd ac yn cysgu. Penliniodd sang mawr a gorchuddio'r esgidiau â hen sgarff Dad. Dy dro di, Tommy, meddai Mam. Ond allwn i ddim. Roeddwn i'n dal y menig roedd e'n ei gwisgo'r bore y buodd e farw. Roeddwn i'n cofio codi un ohonyn nhw. Roeddwn i'n gwybod rhywbeth nad oedden nhw'n ei wybod, rhywbeth na allwn i byth ei ddweud wrthyn nhw. Helpodd mam fi yn y diwedd, fel bod menig Tada'n gorwedd yno ar ben ei sgarff a'r cledrau i fyny a'r bodiau'n cyffwrdd â'i gilydd. Teimlais y dwylo hynny'n fy annog i beidio, yn fy annog i feddwl eto, i beidio â mynd ar wyau, i beidio â mynd ag eiddo rhywun arall. Felly wnes i ddim. Yn lle hynny, gwyliais i nhw'n tyfu, gweld y cywion esgyrnog yn symud am y tro cyntaf. Y nyth o bigau cegrwth yn ymbil, y sgrechian gwyllt ac y degbwydo. Yna, yn rhy hwyr, gwelais o ffenest fy ystafell wely ddiwedd y gyflafan yn y bore bach. Y ddau riant robin goch yn gwylio fel fi, yn llawn gofid ac yn ddiamadferth. a'r brain rheibus yn dianc fry i'r awyr dan grawcion wedi i'r llofruddio ddod i ben. Dwi ddim yn hoffi brain. Dwi erioed wedi hoffi brain. Mae'r frân sy'n hongian ar y ffens wedi cael ei haeddiant. Dyna fy marn i. Mae'n anodd i Wil fy nghario i fyny rhiw i'r pentref. Gallaf weld tŵr yr eglwys, ac oddi tano, do'r eglwys. Mae fy ngheg yn sych gan ofn. Dwi'n cydio'n dynnach fyth. Y diwrnod cyntaf yw'r un gwaethaf, Tommy, meddai Wil, a'i anadl yn ei ddwrn. Dyw e ddim cynddrwg â hynny, wir i ti. Bryd bynnag y bydd Wil yn dweud wir i ti, dwi'n gwybod ei fod yn dweud celwydd. Beth bynnag, fe ofala i amdanat ti. Dwi yn credu hynny, oherwydd dyna mae e wedi'i wneud erioed. Mae e yn gofalu amdanaf i hefyd, yn fy ngosod ar y llawr ac yn fy arwain drwy rialtwch swnllyd iard yr ysgol, ei law ar fy ysgwydd, yn fy nghysuro, yn fy amddiffyn. Mae cloch yr ysgol yn canu, a dyma ni'n ffurfio dwy res dawel, a rhyw ugain o blant ym mhob un. Dwi'n adnabod rhai ohonyn nhw o'r ysgol Sul. Dwi'n edrych o nghwmpas a sylweddoli nad yw Wil wrth fy ochr mwyach. Yn y rhes arall mae e, ac mae'n wincio arna i. Dwinnau'n wincio'n ôl ac mae e'n chwerthin. Alla i ddim wincio ag un llygad, ddim eto. Mae Wil bob amser yn gweld hynny'n ddoniol iawn. Wedyn, dwi'n gweld Mister Morris yn sefyll ar risiau'r ysgol yn gwasgu ei figyrnau'n swnllyd yn nhawelwch sydyn iard yr ysgol. Mae ganddo watsh aur yn agored yn ei law. Ei lygaid e sy'n frawychus, a dwi'n gwybod eu bod nhw'n chwilio amdanaf. Aha! gwaedda, a phwyntio'n syth ataf. Mae pawb wedi troi i edrych. Bachgen newydd! Bachgen newydd ar ben popeth arall! Onid oedd un o'ch teulu chi'n ddigon? Beth wnes i i haeddu un arall? William Griffiths yn gyntaf, a nawr Thomas Griffiths. Gwae fi! Rhaid i ti ddeall hyn, Thomas Griffiths, fy mod i'n feistr corn ar bawb fan hyn. Rwyt ti'n ufuddhau i mi. Dwyt ti ddim yn twyllo, dwyt ti ddim yn dweud celwyddau, dwyt ti ddim yn cablu. Dwyt ti ddim yn dod i'r ysgol yn droed-noeth, ac fe fydd dy ddwylo'n lân. Dyna fy ngorchmynion i. Wyt ti'n deall? Ydw, syr, si brydaf, a synnu bod llais gen i o gwbl. Rydyn ni'n cerdded yn rhes heibio iddo, a'n dwylo y tu ôl i'n cefnau. Mae Wil yn gwenu draw arnaf wrth i'r ddwy res wahanu. Babanod i'm hystafell ddosbarth i. Plant mawr i'w ystafell ef. Fi yw'r lleiaf o'r babanod. Mae'r rhan fwyaf o'r plant mawr yn fwy na Wil hyd yn oed. Mae rhai ohonyn nhw'n 14 oed. Dwi'n ei wylio fe tan i'r ddrws gau y tu ôl iddo, a dyna fe wedi mynd. Tan yr eiliad hon, dwi erioed wedi gwybod beth yw teimlo'n wirioneddol unig. Mae careiau fy esgidiau'n rhydd. Dwi'n methu eu clymu nhw. Mae Wil yn gallu gwneud, ond dyw e ddim yma. Dwi'n clywed llais Mister Morris yn daran drws nesaf wrth iddo alw'r gofrestwr, a dwi'n falch mai Miss Roberts sydd gyda ni. Efallai bod ei hacen hi'n rhyfedd, ond o leiaf mae hi'n gwenu, ac nid Mister Morris yw hi. Thomas, medda hi wrtha i. Dyna lle bydda di'n eistedd, nesaf at Mair, ac mae criau dy esgidiau di'n rhydd. Mae pawb fel petai nhw'n chwerthin ar fy mhen wrth i mi eistedd. Y cyfan dwi eisiau ei wneud yw dianc, rhedeg, ond feiddia i ddim. Y cyfan y gallaf ei wneud yw llefain. Dwi'n plygu fy mhen fel na allan nhw weld y dagrau'n cronni yn fy llygaid. Fydd crio ddim yn cau criau dy sgidiau, wyddost di, medd Miss Roberts. Fedra i ddim, miss, meddaf wrthi. Dydyn ni ddim yn dweud fedra i ddim yn fy nosbarth i, Thomas Griffiths, medda hi. Mi fydd yn rhaid i ni dy ddysgu di sut i gau dy griau felly. Dyna pam rydyn ni i gyd yma, Thomas, i ddysgu. Dyna pam rydyn ni'n dod i'r ysgol, ynte? Ddangosa iddo fo Mair. Mair yw'r ferch hynaf yn fy nosbarth i, Thomas, a'r disgybl gorau. Fe gaiff hi dy helpu di. Felly wrth iddi alw'r gofrestr, mae Mair yn penlinio o'm blaen ac yn clymu criau fy sgidiau. Mae hi'n eu clymu nhw'n wahanol iawn i Wil, yn ysgafn, yn arafach, mewn cwlwm dolen ddwbl. Dyw hi ddim yn edrych arna i wrth glymu, ddim unwaith, a dwi eisiau iddi wneud. Mae ei gwallt yr un lliw â Bess, hen geffyl tata, browngoch a sgleiniog, a dwi eisiau estyn fy llaw a chyffwrdd ag e. Yna, o'r diwedd, Mae'n codi ei phen a gwenu arnaf. Dyna'r cyfan dwi eisiau. Yn sydyn, dwi ddim eisiau rhedeg adref mwyach. Dwi eisiau aros fan hyn gyda Mair. Dwi'n gwybod bod gen i ffrind. Amser chwarae ar y buarth. Dwi eisiau mynd draw i siarad â hi, ond alla i ddim, achos mae hi wastad yng nghanol criw o ferched yn pwffian chwerthin. Maen nhw'n edrych draw arna i dros eu hysgwyddau ac yn chwerthin. Dwi'n chwilio am Will, ond mae Will wrthi'n hollti conkers gyda'i ffrindiau, pob un ohonynt yn blant mawr. Dwi'n mynd i eistedd ar hen foncyff coeden. Dwi'n agor criau fy esgidiau ac yn ceisio eu cau nhw eto, gan gofio sut aeth Mair ati. Dwi'n eu hagor a'u cau nhw dro ar ôl tro. Cyn pen dim o dro, dwi wedi'i deall hi. Mae'r criau'n anniben ac yn llac, ond dwi'n gallu eu cau nhw. Y peth gorau yw bod Mair yn gallu gweld o ben draw'r buarth fy mod i'n gallu eu cau nhw ac mae hi'n gwenu arnaf. Gartref, dydyn ni ddim yn gwisgo esgidiau, dim ond i fynd i'r eglwys. Mae Mam yn gwneud, wrth gwrs, ac roedd Tada bob amser yn gwisgo'i esgidiau hoelion mawr, y rhai oedd ar ei draed pan fuodd farw. Pan gwympodd y goeden, roeddwn i yno yn y goedwig gydag e, dim ond y ddau ohonom ni. Cyn i mi ddechrau mynd i'r ysgol, byddai'n aml yn mynd â fi gyda fe i'r gwaith, i'm cadw rhag gwneud drygioni, meddai. Fe fyddwn yn mynd y tu ôl iddo ar gefn Bess ac yn dal yn dynn am ei ganol a gwasgu fy wyneb yn ei gefn. Pan fyddai Bess yn dechrau carlamu, byddwn wrth fy modd. Carlamom ni'r holl ffordd y bore hwnnw, dringo'r bryn drwy goed y wern. Roeddwn i'n dal i chwerthin pan gododd tata fi oddi ar Bess. Bant â ti, y gwalch bach, meddai, cer i gael hwyl. Does dim rhaid iddo ddweud rhagor. Roedd tyllau moch daear a llwynogod i syllu ynddyn nhw, olion traed ceirw i'w dilyn efallai, blodau i'w casglu, neu ieir bach yr haf i redeg ar eu holau. Ond y bore hwnnw, des i o hyd i lygoden, llygoden farw. Dyma fi'n ei chladdu hi o dan bentwr o ddail. Roeddwn i'n gwneud croes bren iddi. Roedd Tata'n torri coed i rhythm ar fy mhwys, gan gwyno a griddfan gyda phob ergyd fel arfer. I ddechrau, roedd yn swnio fel petai Tata'n griddfan ychydig yn uwch. Dyna roeddwn i'n meddwl oedd y sŵn. Ond wedyn, yn rhyfedd iawn, doedd y sŵn ddim yn dod o'r man lle roedd e, ond o rywle'n uchel yn y canghennau. Edrychais i fyny a gweld y goeden anferth uwch fy mhen yn siglo pan oedd y coed eraill i gyd yn llonydd. Roedd hi'n gwichian a'r coed eraill i gyd yn dawel. Dim ond yn araf bach y sylweddolais i ei bod hi'n dod i lawr, a phan fyddai hi'n cwympo, y byddai'n cwympo'n union ar fy mhen, fy mod i'n mynd i farw a doedd dim y gallwn wneud am y peth. Sefais yn fy unfan a syllu'n syfrdan wrth weld y goeden yn syrthio'n raddol, fy nghoesau wedi rhewi oddi tanaf, yn methu'n lân a symud. Dwi'n clywed Tata'n gweiddi, Tommy! Tommy! Rhed, Tommy! Ond alla i ddim. Dwi'n gweld Tata'n rhedeg tuag ataf drwy'r coed, a'i grys yn hedfan y tu ôl iddo. Dwi'n ei deimlo'n cyrraedd ac yn fy nhaflu o'r ffordd mewn un symudiad, fel ysgub o wenith. Mae sŵn taranu byddarol yn fy nghlustiau, ac wedyn, dim byd. Pan dwi'n dihuno, dwi'n gweld Tata'n syth, yn gweld gwadnau ei sgidiau a'r hoelion wedi'u treulio. Dwi'n mynd draw ar fy mhedwar i'r man lle mae'n gorwedd, wedi'i wasgu i'r llawr. o dan gadair ddeiliog y goeden fawr. Mae ar ei gefn, ei wyneb wedi'i droi oddi wrthyf, fel pe na bai eisiau i mi ei weld. Mae un fraich yn estyn draw tuag ataf, ei faneg wedi cwympo i'r llawr, ei fys yn pwyntio tuag ataf. Mae gwaed yn dod o'i drwyn ac yn diferu ar y dail. Mae ei lygaid ar agor, ond dwi'n gwybod yn syth nad yw e'n fy ngweld i. Dyw e ddim yn anadlu. Pan dwi'n gweiddi arno, pan dwi'n ei siglo, dyw e ddim yn dihuno. Dwi'n codi ei faneg o'r llawr. Yn yr eglwys, rydyn ni'n eistedd wrth ymyl ein gilydd yn y côr cyntaf, Mam, Sam Mawr, Wil a fi. Dydyn ni erioed wedi eistedd yn y côr cyntaf o'r blaen. Dyna lle mae Cyrnol a'i deulu'n arfer eistedd. Mae'r arch yn gorwedd ar dresgau a 'nhad y tu mewn iddi yn ei ddillad parch. Mae Gwennol yn hedfan yn isel uwch ein pennau drwy'r gweddïau i gyd, drwy'r emynau i gyd, gan wibio o ffenest i ffenest, o'r clochdy i'r allor, yn chwilio am ffordd allan. A dwi'n gwybod i sicrwydd mai tata sydd yno'n ceisio dianc. Dwi'n gwybod, achos dwedodd wrthym fwy nag unwaith y byddai'n hoffi bod yn aderyn yn ei fywyd nesaf, fel y gallai hedfan yn rhydd i'r fan lle mynnai. Mae Sam Mawr yn pwyntio at y wennol o hyd. Yna'n ddisamwth mae'n codi, yn cerdded i gefn yr eglwys ac yn agor y drws. Ar ôl dod nôl, mae'n egluro i Mam beth mae wedi'i wneud yn ei lais uchel. Mae mam-gu'r blaidd, sy'n eistedd ar ein pwys yn ei boned ddu, yn gwgu arno, ac ar bob un ohonom. Dyna pam dwi'n sylweddoli rhywbeth nad oeddwn wedi'i ddeall o'r blaen, sef bod cywilydd arni ei bod hi'n un ohonom ni. Ddeallais i ddim yn iawn pam tan yn nes ymlaen pan oeddwn i'n hŷn. Mae'r wennol yn eistedd ar drawst yn uchel uwchben yr arch. Mae'n codi ac yn hedfan i fyny ac i lawr yr eil hyd nes dod o hyd i'r drws agored o'r diwedd a diflannu. A dwi'n gwybod bod Tada'n hapus nawr yn ei fywyd nesaf. Mae Sam Mawr yn chwerthin yn uchel ac mae Mam yn cydio yn ei law. Mae Wil yn dal fy llygad. Yr eiliad honno, rydyn ni ein pedwar i gyd yn meddwl yr un peth yn union. Mae'r Cyrnol yn dringo i'r pulpud i siarad ac yn cydio yn llabed ei siaced a'i law. Mae'n cyhoeddi mai dyn da oedd James Griffiths, un o'r gweithwyr gorau a fu ganddo erioed, halen y ddaear, bob amser yn siriol wrth ei waith, bod y Griffithsiaid wedi bod yn gweithio i deulu'r Cyrnol ers pum cenhedlaeth. Fuodd James Griffiths erioed yn hwyr i'w waith yn y 20 mlynedd y bu'n gweithio fel coediwr ar yr ystâd, ac roedd yn glod i'w deulu a'i bentref. Wrth i'r Cyrnol ddal ati i siarad a siarad, dwi'n meddwl am y pethau drwg roedd Tada'n arfer eu dweud amdano. Yr hen rech twp, y twp sy'n dwl, a llawer gwaeth. Ac fel yr oedd Mam bob amser wedi dweud wrthym, efallai ei fod yn hen rech twp, neu'n dwp sy'n dwl, Ond mae'r Cyrnol oedd yn talu cyflog Tata, ac yn berchen ar y to uwch ein pennau, ac y ddylem ni'r plant ddangos parch wrth gyfarfod ag ef drwy wenu a chyffwrdd ei â'n talcen, ac y dylem edrych fel petaem ni o ddifri, os oedden ni'n gwybod beth oedd er ein lles ni. Wedyn, mae pawb yn ymgasglu o gwmpas y bedd ac mae Tada'n cael ei ollwng i lawr ac mae'r ficer yn siarad yn ddi-ddiwedd. Dwi eisiau i Tada glywed yr adar am y tro olaf cyn i'r pridd gau ar ei ben. a does ganddo ddim ar ôl ond tawelwch. Mae Tada'n dwlu ar yr ehedydd, yn dwlu eu gweld nhw'n codi, yn codi mor uchel fel mai dim ond eu cân sydd i'w gweld. Dwi'n edrych i fyny, gan obeithio gweld ehedydd, ac mae aderyn du'n canu ar gangau'r ywen. Bydd yn rhaid i'r aderyn du wneud y tro. Dwi'n clywed mam yn sibrwd wrth Sam Mawr nad yw Tada yn ei arch nawr, ond i fyny fry, yn y nefoedd. Mae hi'n pwyntio i'r awyr, y tu hwnt i dŵr yr eglwys, a'i fod e'n hapus, yn hapus fel yr adar. Mae'r pridd yn cwympo'n drwm ar yr arch y tu ôl i ni wrth i ni symud yn araf i ffwrdd a'i adael. Rydyn ni'n cerdded adref gyda'n gilydd ar hyd y lonydd dwfn. Mae Sam Mawr yn casglu bysedd y cŵn a'r gwyddfid, gan lenwi dwylo Mam â blodau. Does dim dagrau i'w llefain, na geiriau i'w dweud gan yr un ohonom. Gennyf un llai na neb. Oherwydd mae gen i gyfrinach mor erchyll, cyfrinach na allaf ei hyngan wrth neb, ddim wrth Wil hyd yn oed. Doedd dim angen i Tada farw'r bore honno yng Nghoed y Wern. Ceisio fy achub i roedd e. Petawn i ond wedi ceisio achub fy hunan, petawn i wedi rhedeg, fyddai e ddim yn gorwedd yn farw yn ei arch nawr. Wrth i Mam symud ei llaw dros fy ngwallt ac wrth i Sam Mawr gynnig rhagor o fysydd y cŵn iddi, Y cyfan y gallaf feddwl amdano yw mai fi oedd achos hyn i gyd. Dwi wedi lladd fy nhad fy hun.